Job and occupation vocabulary word list with B. 1. Babysitter. 1. Babysitter. 1. 保姆 2. Baker. 2. Boulanger. 2. 面包师 3. Ballerina. 3. Ballerine. 3. 芭蕾舞演员 4. Banker. 4. Banquier. 4. 银行家 5. Barber. 5. Coiffeur. 5. 理发师 6. Baseball player. 6. Joueur de baseball. 6. 棒球选手 7. Basketball player. 7. Joueur de basketball. 7. 篮球运动员 8. Bellboy. 8. Groom. 8. 门童 9. Bellhop. 9. Groom. 9. 旅馆侍者 10. Binman. 10. Nettoyeur. Éboueur. 10. 清洁工或者垃圾工 11. Biologist. 11. Biologiste. 11. 生物学家 12. Blacksmith. 12. Forgeron. 12. 铁匠 13. Bookkeeper. 13. Comptable. 13. 会计 14. Bowler. 14. Melon. 14. 投球手 15. Boxer. 15. Boxeur. Boxeuse. 15. 拳击手 16. Broker. Agent. 16. Courtier, agent. 16. 经纪人 17. Budgeteer. 17. Budgétiseur. 17. 预算编制者 18. Builder. 18. Constructeur. 18. 建筑者 19. Bus driver. 19. Conducteur de bus. 19. 公车巴士司机 20. Butcher. 20. Boucher. 20. 肉商或者屠夫21. Butler. 21. Majordome. 21. 管家 22. Buyer. 22. Acheteur. Acheteuse. 22. 采购员